Okay. Baka may tabangko dyan. So, i-hunt natin yung mga tabangko. Tabangko yung i-hunt natin mga master. Uy, mistake. Yan, tabangko to for sure. Ay, grouper pala. Grouper pala mga master. Yan o, pang sabaw. Yan, fish on. Okay, hanggas pa tayo. Ayan, may tabangko dyan. Uy, yun, tabangko to for sure. Yan nga, tabangko na. Uy, grabe, hindi ko talaga. Tanggal pa.